600 милуан сомӕй фылдӕр схардз кӕндзысты. Уыналы ӕмӕ Фиагдоны хауӕццӕгтӕ экологийӕн цы зиан ӕрхастой, уый фӕстиуджытӕ аиварс кӕныныл. Уый тыххӕй завод «Электроцинчы» кусджытимӕ пресс-конференцийы абон фехъусын кодта Тускъаты Таймураз. Куыд загъта, афтӕмӕй зӕххы уӕлцъар сног кӕныны мадзӕлттӕ райдайдзысты иннӕ азы. Йӕ ныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый размӕ Александр Хлопонин Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдз хъахъхъӕныны министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрдзмӕ цӕстдарды службӕйы эксперттӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны. Сбӕрӕг кодтой экологон уавӕр. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уавӕр у тынг тӕссаг. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы хицауады ӕххуысӕй уавӕр хуыздӕрырдӕм ивын райдыдта. Сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ 2010 азмӕ заводты хауӕццӕгтӕ фесӕфдзысты. Пресс-конференцийы рӕстӕг ма ныхас кодтой завод «Электроцинчы» рӕзтыл. Хӕстӕгдӕр азты райдайдзысты ног программӕ ӕххӕст кӕнын. Йӕ фӕрцы заводы гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Экологийӕн та ноджы къаддӕр зиан хӕсдзысты. Фидӕн азы фӕнд кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕм рахизын, стӕй цехтӕ рацаразын. Ӕппӕт куыстытыл бахардз кӕндзысты 202 милуан сомы. Проблема не решалась несколько десятилетий, и в этом году республика, благодаря поддержке федерального правительства, вот, разработала проектно-сметную документацию. Мы вошли в программу ликвидации накопленного экологического ущерба.